Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu halo investigasaun ba membru PCIC ne'ebé deskonfia uza arma ameasa tiru populasaun sira iha Delta. Sempre halo terror ba populasaun iha bairru Delta 4 ho armas ne'ebé nia lori. Señór Francisco Moniz Gonçalves, eis-membru Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé ema hotu hatene katak PNTL hasai tiha ona nia husi membru efetivu polísia nian. Maibé señór ida-ne'e halo ema hotu iha aldeia São José hakfodak tanba nia sai fali membru PCIC nian. PCIC rasik la halo análiza didi'ak molok rekruta señór Francisco ne'e nu'udar membru PCIC nian, tanba señór ida-ne'e iha hela moras kejiwaan ka moras mentál. Mezmu señór ne'e rasik hela iha bairru Delta 4, nia sempre halo terror ba joven no populasaun iha bairru refere. Ho razaun ida-ne'e mak husu ba PCIC atu haree didi'ak fali personalidade señór Francisco ninian, no atu halo investigasaun mós ba kazu ne'ebé tiru kilat iha área Delta 4 no ameasa joven sira iha área refere. Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, dadeer ida-ne'e ha'u mós